Ассаламу алейкум. Вай WhatsApp чохь, группаш чохь, дукха йолу группаш чохь дӀасакхуьйсуш рассылка ю, хилла ДТП, цхьа КамАЗ гӀовш кхетта, цхьаъ велла, цхьаъ лазийна аьлла. Эцу суьртана, видеона, голосовое сопровождение ю, текстовое сопровождение ю, эцу голосовое сопровождение тӀехь эцу кӀентан фамилия йоккху Дашаев олий, текстовое сопровождение тӀехь госномер машен иза язйо. Эцу хьолех лаьцна олу вай, и кӀант гергарнаш тӀе а кхаьчна шуна, и кӀант тахана Делан къинхетам гӀоле ву, цунна Дала маршалла дойла, веллачун Дала гечдойла. И рассылка кхин актуальна яц, дехар дора, и кхидӀа дӀаса ца яржаяра. Иштта, цхьа кӀира хьалха Махачкала боьлхуш вайн нохчийн бераш аварина, цигахь масех валар нислуш, иштта цхьа ситуация яра. Иштта мел ас дӀасакхоссахьара аьлла, голосовое сопровождение цийна и цхьа рассылка яра. Иза гергарнаш тӀе кхаьчна, и гӀуллакх дӀадирзина ду, и рассылка кхин дӀаса ма кхиссахьара, беллачарна Дала гечдойла цигахь. ТӀаккха иштта кхин цул а цхьа кхо-диъ де хьалха нохчийн кӀант Москвахь, Каменкехь велла ву аьлла, иза дӀасакхоссахьара олий, иштта цхьа голосовое сопровождение йолуш сурт дара. Эцу накъостий фамилия, имя, отчество яра, фамилия Абубакаров яра цуьнан. И хьал, и гӀуллакх шен гергарчу наха и кӀант дӀа а вигна, дӀа а веллина, Дала цунна гечдойла, массарна гечдойла, и гӀуллакх дӀадирзина дан, эцу нехан гергарчара и суьрташ дӀаса ма кхиссахьара, и рассылка сацаяхьара аьлла, цара дехар дора цара вай. Эцу рассылках лаьцна, рассылкашах лаьцна кхин цхьа хӀума эр дара вай. Вай рассылка хӀума ечу хенахь, сихло, мелла сиха иза наха гӀуллакх дан хьовсий, мелла сиха и дӀасахӀитта хьовсий, иштта цхьа коротко дата а ца олуш, цхьа контактный номер ца олуш, хӀокхахь хила меттиг ца олуш, иштта цхьанхьа иштта хӀара хьал нисделла, мелла сиха группаш чу кхоссайша хӀара олий, голосовые хуьлу вай, в основном 90%. Мелла сиха гӀуллакх хилийта деш дуй хаьа вайна. Но и цунах дата ца аларна, долу хьал хаийта цхьа контактный номер ца хиларна, иза гӀуллакх дӀадирзина ца хууш вай махкахь и го бохуш лела иза. И ца хилийта, вай, и рассылка ечо сих ца луш, дуьххьара и рассылка дӀайолаелла, иштта хӀокху хан чохь, хӀокху меттехь, иштта хӀара хьал нисделлера. Мелла сиха гергарчарна иштта тӀекхача дахьара аша, и долу хьал хаьа, хӀара контакт ю шуна аьлла, шайн контакт хӀума йича, тӀаккха иза муьлхачу хьолехь ду гӀуллакх хьажа, телефон товр яра ша рассылка яле, тӀаккха гӀуллакх дӀадирзина ду, аша дӀадирзина ду аьлча, кхидӀа цунах рассылка хир яцара, рассылка йийр яцара, тӀаккха и дӀадоьрзур дара и гӀуллакх. Вай и деш ца хилча, иза дата ца олуш, хан ца олуш, дӀадирзаш, цхьа контакт ца олуш вай аьлча, кхо шо даьлчи, пхи шо даьлчи цхьа гӀуллакх актуальный доцучу хенахь иза вай махкахула, и голосовой, сурт, сопровождение лелаш хуьлу. ТӀаккха пхи шо даьлчи лелий, ворхӀ шо даьлчи лелий, тӀаккха иза болчу нахана юханехьа и дӀа а кхочий, и хан дагайоуьйтий, вай цунах чов меттахйоккху, вай царна хорам бо, бала бо. И ца хилийта, вай ма-аллара, дата а олуш, контактный номер олуш, яхьара рассылка. ТӀаккха ша и цхьа тӀехволуш нисвелла дела, и контакт шен номер елча шена хьал хуур долуш дацахь, и цигахь хьал хуур долчун цуьнгара номер яьккхина, номер лахьара, иштта стаг цигахь вацахьа, ша дӀагӀур волуш валахь, дукха дерг аренца нислуш ду и гӀуллакх, аренца долчу гӀуллакхана, вайнехан нахана гӀуллакхана аьлла, юкъайоккхучо юкъаяьккхина ю и Даймохк онлайн хӀара проект. Горячая телефонная линия ю, 002 56 56. Аша цига телефон тоьхна, аша долу хьал дӀааьлчхьана, мелла сиха гергарчарна и гӀуллакх тӀекхачо хьовсур ду Дала мукъалахь. Рассылка ян езахьа, дата олуш, хила меттиг олуш, тхайн и контакт олуш, гӀуллакх дӀадирзине хаийта. Нийса дӀасакхуссуш долу, хьаделла суьрташ юкъара, дӀасакхосса тамехь доцу юкъара сурт дӀа а даьккхина, иштта рассылка ян хьовсур ду-кх вай Дала мукъалахь. ТӀаккха и рассылка дӀасакхоссар сурт лаьцна эр дара, цхьа доккха дехар дара, муьлххачу хьоле ша, муьлххачу ДТП нислойла, кхечанхьа нислойла, веллачу стеган сурт ма даккхахьара. И велла стеган сурт, тем более рассылка ма яхьара. Вай дата олуш ца хилча, кхидерг олуш ца хилча, и информаци актуальна йоцчу хенахь, пхи шо даьлча, кхин хан яьлча, 10 шо даьлча, цхьамма хӀун ду ца хууш, цхьана группе чу кхуссий, юханехьа вай махкахула чекхйолу информаци. ТӀаккха шеца дуьстича, любойчунна хуур ду, шен цхьа ДТП хуьлийла кхечанхьа охьавиллина шен цхьа гергара стаг, чуьра доьзалхо, накъост, и сурт гича вай царна юханехьа беш берг хорам бу, бала бу, чов меттах яккхар хуьлу цунах дай. Итт ца хилийта, шена, шега хӀокху хьовсийша, со хӀокху тӀе нисвелла аьлла, даже и веллачу стаге цхьана иштта тӀеӀоттавелча сурт ма даккхахьара. И дехар дара вайна. Массеран дикачу хӀуманна тӀехь АллахӀа аьтто бойла.